Teruntuk kamu pemilik senjaku, jaga dirimu baik-baik. Maafkan atas diriku yang belum bisa menjadi baik. Maafkan atas rindu yang dulu pernah terucapkan. Maafkan atas segala keterbatasan yang selalu ada. Dan maafkan untuk hati ini yang terlalu memaksa. Kamu akan tetap menjadi kebenaran yang harus aku ingkari. Senja yang aku kejar nyatanya telah berganti. Rindu yang kunantikan ternyata bukan milikku lagi. Berjalan dengan penuh keyakinan, bertahan demi suatu keikhlasan, dan yakin bahwa semua akan kembali kepada sang pemiliknya. Terkadang kita harus benar-benar pergi dari orang yang kita cintai, agar dia tahu betapa tidak nyamannya seseorang jika berada di dekatnya tapi tak pernah dihargai. Jadi begini ibuku bilang, jika kita sudah baik dengannya, merasa ada ketika dibutuhkan dia, merasa ada ketika dia sedang bersedih, lalu olehmu kau membuat dia tersenyum lagi, itu tidak apa-apa nak, karena ibumu mengajarimu untuk tetap tersenyum walaupun itu berat.